goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my head shaking, and you are the reason. My heart keeps bleeding. I need you now. If I could turn back the clock, make sure the lights feed the dark, spend every hour of every day keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I need you to see that you are the reason. I don't wanna fight no more. I don't wanna hurt no more. I don't wanna cry no more. Come back, I need you to hold me. Closer now, just a little closer now. Come a little closer, I need you to hold me tonight. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. 'Cause I Need you to see that you are the reason. Ai hola koro sa sure dingoluki tu sohuba kita maribar hasian boto ong masure na lauri ho dan peduli yang barang nasongon dia beho iba holoki mengadian di boto hasian
Mamburu. Di pertikian yakka nadingganon ngadu surat tarjanami ima judus dirohatta di hari-hari kang salpu ditikor rajanami romaha minalahu mangalap parumain nami. Jadi adorang sowala pamir janai permain nami boha adong dison songon pinggan songon sobani uhum nami jolo pasatai merjanami tuang songoni mer rohanami rajanami Gabi mak, sama mama jalo raja ima. Jadi itu hatta melihat petikian naulion. Pas tu hama kamang purnami sudah bertami. Pas kami apa ula naro. Baru ditikion. Gabi. Gak dulu kanami di pasar tamu so ikan nahor. Nama disiwa boras bir. Saya bir matu tubuki baul pas saluan. Bir top kita dulu ke banguan. Matu tu raja nam. Dohot. Pergi tisut dia suara. Asimare waktu itu api Netanyahu. Saya usahakan mapor kalau kamu satu bah. Horas perdalan-dalan, horas per 33. Matu tu raja nam. Langsung ini debatiar. Asa tiara matutuk kabiya tiara pahorasan na pura tano-tano lagi masyarakat tukutata dia kamang baru na pada udaw saya tomba katol di namar sigogoma matu itu baru ilok na tua-tua ba dihatanyo asa dia ma balikan si bagilago nami dia ma berita gabi tangom nami atau namang baru raja nami obar di pakatayota hitungan ibagas ni rajai ima ada orang sudah udut di parsarapanon raja nami jumolo ma alapon nami buru ni rajai siat tongan ibagas ni rajai ay siatus ni rohata do raja nami songoni ma na upapoto kami tuhamu raja ni hula-hula nami sido poti kami raja nami Nusuk kamu mak, tunggu kamu mak. Ope, alapun nami mah kamu inang. Saya dulu ni raja ni hula-hula. Tahu mak? Iya. Oh, kamu mak. Oke. Mundur nama? Mundur be. Lanjut be. langsung mak kamu mau saya Lanjut mah, anu pengguna. nomor shooting on. Oh, anu yang gua waktu nih. Putar mak, putar. Nunggu beda aja. Gabi emang. Raja nami, tahu duti mah, nalau persarapan, sido putih mah ambil raja nami. Jadi malah tiap muru abu kami hudul. Ngabi. Sonarima itu roa tu jolomi hupasat manian holong ni rohaki ngaleleng setar pahi maaf oloroh itu muli tua Rade durohaki menjalor rohami iya semacai sora pagi lalaki hasian tiop matang aku buarau itu tulang bumi Pabotuau hasian Pabotuau panggil ami hasian Olo aku roi, lulu aku roi hasian Asa tu sorako, asa tu hot
asa tung sorako, asa tung hoto ito dilabuki. Suara ito nahupagsita. Suara ito nahupangiro. Hola no mariho, Hola komadiau hasia. Marsia jua kita, undang marsia kita hasia. Satu hati itu dilambuki. Suara itu mau bersita. Suara itu Mau panggil. Marsia jua kita, ulang marsia kita hasia. Di baga sangguarnya amado tanah dokter di Purbadia. Di bata para sirohana sumur. Mandok mau dia gudang dua meter kami oleh Tuhan di dalam nyarion. Ada juga 3 oranan 2 di Tuhan. Ini Tuhan nang dia disadari oleh Tuhan Tuhan pada tenang dan mari ini kita kasih orang ini. Tuhan dijadikan gubernur pertemanan karena yang baru nami mah dari kota itu bekas Joromi malam masyalo pagi pagkakalpion siap ko marikita na posoni atau ngali Tuhan jong maho dito nga nami jolwani ma salbu nalakanan asabuli mardamiso na kanisa at tubagas Joromi. Tumali Tuhan mau lihat di madiho. Butuh kami do pardo sana gudang do kami Tuhan timulo sama sa lugar ng nanti. Anggit kama kami magdalok kapag sunala sa ngam di kami. Makita na Tuhan bisalhuk na katangi ang Panginoon naman pagkatami matudupam. Mahili anakmu Yesus Kristus yung kumpara. Di bagas ang gornya amado tanak dokter di Purbadia. Amen.